ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papanam ka di manan, kanayon ka na arumwar. Anya ti kayat mo asawan. Bambantayan ka. Adamat ni Eva a caregiver mo. Adamat ni Salud a katulong. Linamag ko no papanam. Nagaduntin sumpat mo. Masapol ka di pa'y nga ibagak ti papanak. Jack lakit di kayat ti may kulkulong dito eh. Lipata mo ti dinamag ko. Nagdamag aklay. Mas daawak no apay paylaang adamagam. Di ka lang arudan makakunail di taidnam. Di tamlatan manipod nagsakit ka. At dalang arudan inalak a doktor mo. Uray kastoy ko taadamat dagiti talkak ang mga sikaso iti negosyo. Di mo mat ngamin amo. Agsursuro akton, tapno amok ton. Kunak ngamin nga agsursuro kapay idi nga mandi kamat. Agawid siguro ni Eva nga anak ta ita. Itansabot ti day off na ijay dakkel abalay. Parang saan da binaliwan ti day off na. Nasingpot ni Eva nga anak ta. Imbag, tadanastra kan na at trabaho iti asidag. Huwag nga rod bakit. Barang makaurnong iti pagadal na. Makaurnong lakit de, taidulin na mo ti sweldo na. Nasingpat ni Steve. Ang MJ asawa na kano, ti saan anasaya at ti kababalin na. Sapay ko mga rod, tadi natangsitan ti anak ta. Uray sumanao, basta dinalakit disaktan ti anak ta. Napigsa ka di pa'y tilaklakayan nga asawam? Adalat tayo ti idana. Masapol at tulungan ni Eva numapan iti CR. Nagkuring nga tintad ko nga ilalaok mo iti kanan na tapno inot nga kapsot. Siguro. Sakbay nga ikak iti kanan na. Papanawag pa ni Eva a caregiver na. Rumbang lang. Sana rumbang nga maamuan na nga da ilalaok mo iti kanan na. Wen narigat no maamuan da nga da ilalaok ko iti kanan na. Nagbalik ita amang pukaw iti asawam. Duwatan nga numar iti negosyo na. Wen imbagkan ka tamo mga imanihar ti negosyo na. Syakit saan? Kumusta ni Manong ay aywanam, Eva? Nakaturog. Iso arim mo arak iti kwarto na, ma'am. Kasta ka di. Kaya't ko kumaama ka sarita. Nakaturog mat gayam. Agdardaras kayo ka di, ma'am. Mabalin nyo mat ang kasarita inton makariing. Anya pa'y ngay no di kasta. Ni ka di brehida ti mga asikaso iti daduma ang negosyo da? Nangag kumuti saritaan da. Adi nakanoam mo ti mga manihar, ma'am. Apay nga rod akanayon arumwar. Jak mo, ma'am. Pasaray rabiin no sumangpot. Kasta ka di. Imbes nga iso ti mga sikaso kan ni Manong. Saan mat? Kaitalagnakan ka. Katawan mo trabaho na. Ada kayo matgayam, ma'am. Nasaya ata si Mangpot kan manipod tiyandaan. Ada ka di pa aramid yo, ma'am. Kaya't ko laang ang maamuan no ammom ti papapanan ni Brehida. Ha? Kwa ma'am. Daytay, Kaslada mo. Babalin ka di amamuan? ay, diyak kaya ti makabasol, ma'am. Da kayo latan ti mang takwat no papapanan na. Talaga akasta ti aramidak. Masapol ang maamuak no anya dagiti aramid na. Di namot aramidan ti pagrebangan na iti asawa na. Anya iti aramidan nyo no matakwatan nyo nga da aramid na, ma'am. Saan ko pa'y ama ibaga ita? Nga magbayad iti nang yun na. No adamati nga aramid na. Adda ka di matlang o manay abalon ta ama panidis sugalan? Basit tinaalak a kwarta ka ni Steve. Kasla dumlaw samat. No kanayon ko nga alaan ti kwarta iti pagiduldulinan na. Masapula si Ribam tilaklakayan ng asawam.
Di mo'y palubos nga imutan na kay ti kwarta. Iso anak asawa ken kuana uray lakayan, gapo iti kwarta. Isu nga road nga aramatem ti utek mo. Tapno maalam ti kwarta nga adda iti balay da. Di kagdanag, makaala ak tumanan iti kwarta na. Rumbang lang. Ala, ikan ka pa iti ikabil mo iti kanan na. Tapno adda ako mapsot. Nabilbilag ka diti itad mo, ngam jay sigon? Isumat lang. Ngamnay na yun am lang ti ikabil mo iti inuman na. Ibatim na itatry nga ayan ti kanan ni Steve. Tan ni Eva ti mangipan. Inka basit ijay. Sa dino nga ijay, ma'am? Inkaya ba ni Eva ta umay ditoy? Di ka makaawat? Nalipatan nyo ka di a day off na ita, ma'am? Basta pumanaw ka pa'y ditoy. Uray siyak ti mangipan iti kanan na. Ala, panaw! Ay, uwan, ma'am. Pumanaw akon. Agawa ak abukbukan ti danom na iti agas a pulbos. Salud! Agsubli ka ditoy! Ha? Ay, kunayo mo ta pumanawak, ma'am. Ay na, jak pala nakadayo. Inayabandak manan. Nagbabawi ak nga ro, tadaramidag. Ala, inkan ipanti ka na ni Steve. Ay, sige, ma'am. Ipankon. Ayan kanina Brina kan Eva. Day off ni Eva, sir. Adamot ijay kusina ni Ma'am Brida. Nabayag basita na sana simrak ni ti kwarto na dya Brina. Ijay mo't may sabakan ti akwarto ti pagturturugan na, sir. Kanayon ka di pa'y arumwar. Uwan, sir. Di na pa'y ayaban di doktoryo. Nabayag basitan asaan nga imay ti doktoryo. Saan ka di nga imay ti kabsat ko ditoy? Imay idin, ngam nakaturog kayo, sir. Adda nangawag kan kwa na, iso nagawid. Ngam umayto ka numanan. No umay pa'y. Ringanak no nakatulog ka tada pagsarita mi. Matumpal, sir. Mabalin ka di amapan ka pa iji tiyendaan. Sakbay nga agsubli ka iji dakkel abalay, anak ko. Wala nang. Anya ka diti ipagatang yo. Basit laang batkit di, anak. Dagiti laang masapsapol diti kusina. Adda ngamin aramidag. Wala nang. Adamot lagatangak. Sakbay amapanak iti dakkel abalay. Nasaya at nga road tapno saan akon amapan. Isupay ti maaramidak dito'y balay. A grocery ak nga rod. Tapno mabayag basit asaan kayo amapan ije tiyandaan. Inton sumaron no a day off ko, gumatangak tumanan. Basit laang mat ti ipakatang ko. Ornungam ket diti sweldo, tapno ada pagtuloy mo nga agadal ako nam. Saan ko mat agastusan amin, nanang? Mangibati aklat tamot Ni mat mambrihida day chay. Kat, darling mat ti awag da iti tunggal may sa iti kadwana. Kayat ka di asawan da ito Aluklukwan ni ma'am ni sir. Ti malaw dito Ay, nakita na. Ha? Nagsubli? Awan tinakitam, ha? Agsao ka laang may papan itinakitam, tapiwag tangiwat mo. Uwan, ma'am. Awan tinakitak. Nasayaat. Tano saan? Pagbabawyam ti aramidag kan kano agkanta ka. Ay, nakaululi magkamarit anak ko. Anda ka di parikaut. Watatang. Iti ipapan ko iji tiyandaan. Nakitak ni Ma'am Brihida. Adda kakibkibin na asabali a lalaki. Nagalasan ti ugali ti asawa ti amom. Lipliputan na ti asawa na. Isumat lagayam akanayon arumwar. Saan anasaya at akababaling ti babae. Ti makirelasyon iti sa balay. Kabayatan aday tawi kat addaan pa'y iti asawa. Uray pa'y masakit ti asawa na. Tatang. Ibagak nga taday to'y kinisay. Ha? Ay,
Jack amaw anak. Ada kan mga ni sir amang amaw. Anam, amangan no adda made nga itdan na. Aguli makakadilatan, tatang. Aguray kapay anak. Urayam ti umno agundaway kan umno apanawan. Kaano day taagundaway kan panawan, tatang. Awan ka di pa ni Eva. Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa tilugan iti barangay da. Basta ka di. Ni Davy, awan ka di pa Awan pa'y mo't, sir. Amangan no, adamot pa ka kumikuman na. Iso asan ang nakaumay. Kel ni Brihida. Awan mo't, sir. Nakitak arimwar itay. Oresan ko man asumang sangpet. Ibagayo kan kwa na day taa, sir. Saan mat nga ron nga umay diti kwarto? Imbag ta nakasangpot kan. No sumangpot ni Brihida, ibagam nga na importante nga ibagak. Amangan no kadwa naman ng Jay. Ay, Jay gayam na, sir. Sino agayem na? Ada ka di rumbang ama amuak. Ay, awan, sir. Naigalis lang ang tidilak. Ay, pangaasiyo. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ma'am Timbagak, sir? Imbagam? Ada ka di imbagam? Di ka maawatan. Kuha, sir. Naigalis at talaga tidilak. Awan ti kayat ko asawan. Inikali ta salas ta oraya masamangpot ni Davy. Ada pagsasaritaan tayo. Wan, sir. Ngam, anya ka diti pagsasaritaan tayo? Orayan talangan as mangpot ti kapsat ko. Adaman pagsiddaawak idiawan ka. Anya day jay manang? Idi mapan ko kumaitad ti kanan ni sir. Imbaga ni Ma'am Brihida amapan kaayaban. Tasika kano ti mapan mangipan. Imposible adin amo a day off ko, manang. Idi imbaga ka day off mo. Imbaga na apo manawak. Taiso ti mangipan. Ngamjak pa'y nakaadayo. Inawagan nakmatlaang. Tasyak matlaang kano ti mapan mangipan. Saan nga tangad da inaramid na? Iso at pinapanaw na ka. Ay, jak mauawatan na dya tao, Eva. Kasla pagdwado-an titigtignay na. Talaga pagduadoan manang. Nakitak pa nga adda kadwa na... Kadwa na nga niya. Kwa. Awan manang. Ay, anya ka din ti sasawa. Saan ka nga agbutang kanya? Mapagtalkanak a tao. Imbagtada kayon, ma'am. Padpadaanan na kayo ni sir. Ada ka di imbaga na? At dalakit di bagana kada kayo, ma'am. Mabalin nyo kanula taariingan na nakaturog. Sige, salod. Mapanak iji kwarto na. Ay, inakmat ibaga ka ni Eva nga da kayon. Taday tatibilin ni sir. Ada nga ta ibaga na, tamasapul adwa kami ka ni Eva. At dalakit di, ma'am. Inakpay nga rod ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga orayak iji kwarto ni Manong. Uwan, ma'am. Warik na ka nakapsot akon. Mangayab ka kumay ti abogado para ti maudi a testament ko. Saan ko maati last will and testament mo ti unaam? Ipan ka iti doktor. Kurati doktor, ngay nayaban ni Brihida at tumarak amin ngayon reseta na. Sir, ma'am, saan nga taamay mayan? No ipantayo ni Sir iti ospital, ngam ti ag-agasan ti doktor nga ay ayaban ni Ma'am Brihida? Awan ka di ti panagtalak mo iti doktor ngay nayaban ni Brihida. Nasao ngamin ni Manang Salud. A pinapanaw na kano ni Manang Salud, idi umay naiyag ti kaninyo, sir. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Idi ti malikod ni Manang Salud a pumanaw. Inayaban na kanumat laang, ma'am.
imbaon na amangipan iti kaninyo, sir. Apay pinapanaw na sana mutla inayaban. San nga ta nga da inaramid na iti kanek. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masakit ni Steve. Tada ilalaok ni Brigida nga asawa na iti kankanan na ang makadadaal iti salunat. Naanos, kan nasingpet ni Eva ang mga asikaso kan Steve. Iti may sang aldaw, nakita ni Eva nga adda kakibin ni Brigida a lalaki, ijay tsindaan. Idi agsasarita da Davy, Steve, kan Eva, na ibaga ni Eva, ti imbaga ni Salud. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Idi ti malikod ni Manang Salud ang pumanaw, inayaban na kanuma laang, sana imbaon amangipan iti kanan ni sir, ma'am. Apay pinapanaw na sana matla inayaban. Saan nga ta nga da inaramid da iti kanek. Adan samot milagro ang mapaspasamak. Eva, ipantan ni Manong iti ospital, itamat lang. Sige ma'am, inak ibaga iti driver, taumay natulungan ni sir. Juan, darasam, tawan pa'y ni Brigida. Pasaray rabiin no sumangpet ni Ma'am Brigida, ma'am. Di tayo laan mo, no kalat ang makalagi pa sumangpat. In kay nga rudan ayaban timang tulong kanyak tapno makapantayon. Anyati ko na ti doktor, ma'am. Gusto ka nung mat-amin a vital signs na. Mas daaw da no apay ang nakapsot. Inalaan da iti dara, kat impan da iti laboratory. Masapul asaan ko mga umay dito ni Ma'am Brigida. Day tati ibilin ko kadag iti mga asikaso ka ni Manong dito ospital. Kasanungay no ipilit na ti umay dito ospital, ma'am. Ibilin ko adida agpastrak iti sabali a tao diti private room. Dua talang. Nasaya at no kasta, ma'am. Awan pa iti bagbagam ka ni Brigida, no agdamag maipapaniti dahitoy, ha? Un, ma'am. Kabuteng ko ni Ma'am Brigida. Ada ka ti basol mo kan kuana, takabutang mo. Kwa, ma'am. Adda nakita ka lalaki akakinkinibin na ijitsandaan. Ngampang nga asiyo ta saan nyo nga ibagbaga. Apay ang nakakandado ti kwarto ni Steve. Asino tinangi kandado? Ni Ma'am Davy, ma'am. Ayan ni Eva. Apay nga awan dito eh. Inkuyog mo't ni Ma'am Davy, ma'am. Diyak mo ano nang ipanandakan ni sir. Taman nakibiyang dayjay nga ingrata. Uray in panaw na, no di na kumaingkandado ti kwarto ni Steve. Diyak makastrak. Saan ka diya sa bali ti kwarto yaw, ma'am? Ada ko maalaag iti kwarto ni Steve. Mangala kayo ka di iti kwartana, ma'am? Ay, damagon yung tukan kwa na. Ano umay, ma'am? Inyawid na nga ta ti asawa. Anya ti panggap na nangiyawid ka ni Steve. Saan ko ang masungbatan day ta sa ludsudyo, ma'am? Apay kag sapot na kita kiday mo. Intakit din ni Jisugalan. Kasano ko mamapanta? Kat inkandado dayjay a David ti kwarto ni Steve. Inka withdraw tapno da pakisugal ta. Nabati di kwarto ti bankbook. Anya, apay ngayon batim. Danga kakit di Amok nga ron. Manakibiyang tumat dayjay nga ingrata. Okay, ayon tay inutil nga asawam. Diyak mo, no iniyawid na, wano nang ipanan na.
Awan ammo day dya katulong. No sardengam ti mailalaok iti kanan na. Ada posibilidad na apumigsamanan. Kasta ka di? Kasano nga ruditan? Anya ti resulta ti laboratory, ma'am. Ada kano toksing iti bagina. Nakapangan iti makapadadaol iti salunat. Nakaalaan na ngay kadagita, ma'am. Mabalin ang nailaok iti inuman kan kanina. Ngambasit kanula ang tinailalaok. Iso ka di nga ininot ang nagkapsot ni sir. Nalabit. Ngam ko na ti doktor nga ikagumaan da adalusan ti sabidong iti bagina. Sapay kumata umimbag ni sir, ma'am. Saan mo pa nga ibagbaga iti asino man ti resulta ti amin? Wen, ma'am. Adda amak ko kin ni Ma'am Brigida. Nauyong ngamin. Idi pa'y laang nga awan panagtalag ko iti dayjay a babae. Nakaumay ka, Mat. Kumusta ni Sir? Awan ka din ni Ma'am Brigida, manang. Kapampanaw na. Masurong, tadi na manukatan ti kwarto ni Sir. Intad da kanyak titulbak. Tamapanak mangala iti arwatan ni sir. Darasan tangarod, tulungan kan ang mangala. Ang mga no agsubli ni Ma'am Brida. Inta nga ro din, manang. Impang tana apiwakan na kanutingiwat ko. Ha? Ita niya aga po apiwakan na tingiwat mo. Di na kaya't ama ibutak-tak ti madi nga aramid na. Nagdaka sa talaga ti ugali dayjay. No asino pa'y ti makunaan na isabsabit nga alat. Iso pa'y tinatangsit. Imbagam ko makan ni Salod, adi na ibagbaga nga adda ni Manong diti ospital. Ay, nalipatak mo din, ma'am. Masapol nga ingkabasit ibaga, tadi na ibagbaga nga adda diti ospital ni Manong. Ang mga no adda manen mading aramida ni Brigida ka ni Manong. Sige nga rod, ma'am. Agsubliak ijay balay. Agawaam, tapno di pa'y makasangpat ni Brigida. Mangala kamatan iti pagan-anay mo. Arwatan samat lang ni Manong tinalam. Aywan nga agpaiso, ma'am. Nalipatak mo din. O sige nga rod, agsubliak ijay balay. Madlaw ko ang matartarantaka. Ad-adda nga ado ti malipatam no kasta. Amangan nga min lumakita nak ni Ma'am Brigida, ma'am. At dansamot inyawag ti anak ta. Saan ka no pa'y ang makaawid ti anak ta inton day off na? Taimpanda iti ospital ti amo na alalaki. Hindi pa'y kumaang nga impanda iti ospital. Nabayag basitin ang naidalit ti amo na. Doktor ka no mo ti mapapan iti balayda. Ada ka no doktor na nga ay ayaban ni Ma'am Brigida. Nakapsot siguro a doktor Tapay ngay asan ang maimbagan ti amo na. Day tabot ti atap ko. Apay ngay nga awan mo't pagbaliwan ti kasasaad ni Sir. Ay, barang no maimbagan matan. Sapay kanayon a panawan di asawa na. Di na kanumot as-asikaswan. Inkay di balay nila kay Steve. Tamang remedyo ka ijay ti pagbayad ta. May nagsingir ti akin kuka di ti apartment. Apay adi ka matmapan mangi remedyo. Apay asyak la aminan. Kaya't mo ka dingen nakagbirok iti babaya baknang. Taiso ti mang bayan iti apartment. Anya? Ay, saan Sige, tamapanak nga ron. Dadailam ti siradura ti kwarto ti lakay. Tapno makaala ka iti kwarta. Ika gumaak. Rumbang lang. Inton ko, insukat kay ti ado ti kwarta na. Amo matagwapo ak. Ado ti aggusto kanyak. Di na kumamat isuksukat, Conrad. Ay ayatan ka unay-unay. Mabalin ko akit dayan lang ti babae kat sumurutan kanyak. Oray, bakit ditan no lakit ada kwarta na. Mapanak nga rudan. Di nakisuksukat iti sa bali, kunak manan. Ano, dapay maalakin ka. Angam no awanan akat. Pagan ano kangay. Ingkaman pangala iti martilyo, tayag mo kanyak. Martilyo? Martilyo undak ka di, ma'am? Anya ko mati maghanap ko kan no martilyon ka. Banog lang. Ano nyo nga ron ti martilyo, ma'am? Dadaalag ti siradora ti kwarto ni Steve. Ada importante nga alaag di taunag. Dadaulin nyo? Ay, sapo.
Di ka man siga katulong? Nalipatam samat asyak ti amom. Saan ko matkit di nalipatan day ta, ma'am? Mas daawak laeng, ta. Saan nga aramid ti amo ti aramidan nyo? Kasla aramid ti agtatakaw. Kayat mo tatap-tapak day tasungam. Ha? Adaytan, nadadailan ti siradora ti ruangan. Mabalin kun ti umunag. Na, awan mat dito'y Thailandok akawon. Intugot da ka di. Sapay adda ijay libreta. Masapol akal-kalak da ito'y aparador. Barang adda kwarta dito'y asaan anay kabil ni Steve iti landok akawon. Ari kapag aguyudan tay safety drawer ti sirok ti Katrina. Ni, ada karga na kwarta. Alaag, tapno ada aramatan mika ni Conrad. Kunaklakit din no awan maalak a kwarta. Diyak lakit di palubos nga isukatnak ni Conrad. Siyakla ang tirumbang nga agtagik kwa iti kinataer na. Ay, kumarintong ni Ma'am Brigida di ta silid ni Sir Steve. Dinadaal na pa yan ti siradura ti ruangan. Nagdakas kat day ta na babae. Agtatakaw. Ay, nga maguray ka. Agtatakaw ka di ti awag ijay. Kat no ar-arigan, kukwa namat. Taasawa na kat nga rod ni Sir Steve. Ay, siyak pa'y amon ti sasawag gapoy ti day ta babae. Inak man siripon no anya ti ar-aramidan na. Agkaywara dagiti gamit. Kaslang nakiwar a basuraan. Ay, timalyawan dito ayan ko. Hoy, umay ka man dito, taitarimaan mo amin na dito. Darasam! Payakas lang na bagyo dito, ma'am. Awan mo't angin. Anya na bagyo asasawam. Itarimaan mo kit di. Ditakan. Pimanawon ti asungot. Kwarta lakit di ti sinapol na. Takwarta mo't tay nakitak na igam na. Ay, nagdakas na talaga day ta babae. Hello, nakaawag ka man. Ma'am, kagap-gapo ni Ma'am Brigida ditoy. Imburais na amin agamit ni Sir. Adapay gayam drawer iti sirok ti katre. Awan karganan, ma'am. Ang mga nuinala na. Saan ka di anak katulbak ti kwarto ni Manong? Dinadaol na ti siradura, ma'am. Husto nga rod ta imbaga ni Manong. Ayalis mi tilandok akahon anak kaidulinan ti kwarta kan napatag a dokumento na. Imbaglakit din ta indulin nyo iti sabali adiso, ma'am. Saan mo't amabalin nga idarom iti panagtakaw? Takukwa na mo't dagiti adda di tadakkel abalay. Day tamot ti simrak iti panunot ko, ma'am. Kukwa na mo't iso asaan a panagtakaw ti awag ijay. O sige, taidanon ko dahito ka ni Manong. Kumusta ka itan, Manong? Adda ka di nagbaliwan ti Marikriknam? Awan mo tantikas lamang mangag kung agaw-awang itinapayag ko. Makadurog akmatan itinasayaat. Naawan jay kalat apan nakakigkiltot no kwa. Senyales ang madaldalusan ti toksin iti bagim, Manong. Kung ti doktor nga ada sabidong iti bagim. Kasano ko maanganda sa binong itibagig? Amangan ka no, no nailawak iti kanam, wano, inumam. Kaya't kadi asawan na ita. Nga namang sabsabinong iti kanak, wano inumag. Nalabit, Manong. Di tay matamo, ta di tay mat nakita. Basta day ta ti imbaga ti doktor. Asilo nga tati kabosor ko. Awan matamo. Imposible mat nga damanggamgamon kanyak. Apay, podno ka di ti gamot, Manong?
salabay ka. Naimbagta nakita ka dito eh. Adda nakapaturong ako tsilyo iti sikigan. Di kag tignay iti jak kayat. No di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di, ma'am. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugod. No kay lalaang ti biyag mo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naduktalan ti doktor iti ospital a masabsabidungan ni Steve. Gapo taing kandado ni David ti kwarto ni Steve. Kabayatan ti kaawan ni Brigida, nasuron tinaud-udi, dinadal na nga rod ti seradora kat nakastrag, inala na ti linaon ti safety drawer a kwarta, taramatanda iti lalaki na. Iti may sangal daw, nakita ni Brigida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Imbagta nakita ka dito eh. Adda nakapaturong ako tsilyo iti sikigan. Di ka agtignay iti jak kayat. No di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di, ma'am. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugot. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di ti aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay dagusmi. Taado ti damagakan ka. Dagusyo ko nang. Awan ti ado sa lutsod. Basta magnaka. Kabayatan anak kasalabay ti imak iti abangan. Tapsam. Saan mo nga rod nga iya sidag ti kutsilyo? Amangan numasugat ha. Basta saan ka nga agtig na iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ija tsindaan. Anyam awan nutan. Apay nga imbaon mo pa eh. Anya ka na ti imbagatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang kamutan iti kapi kan creamer. Ngam itay pa'y nga awan. Napananan. Mas daawak nga rod. Manong nga oras na ni tsindaan. Awagam amangan no na panay di balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salod ti awagam. Amangan no anda na panay nala ijay balay. Sa balitag parparik na kanyak. Ang mga no adadakas na napasama kan kwa na. Apay nga inra ka dyo ti imak, ma'am. Maikat day taatali iti imam. No ibagam amin adamagakan ka. Anya ka di ti kaya dyo ang maamuan, ma'am. Ayan ni Steve. Saan ko nga amu, ma'am? Ulbod! Para manan ka man no di mo pa'y ibaga. Di kaya agsipat ma'am. Jakmat nga rod ang muti ayan na. Kurang samat tinaraman ang asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga amu, ma'am? Inkuyog da ka pa'y nga ron. Ayan ni Steve kunak. Aday, di balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaon dakla nga mapan gumatang iti tinapay. Anda ko ba dito dyan, akta? No, awan iti ospital ti amo na. Makapaikaw ang arod. Aginiliw tayo kumamanen. Anya nga rod ngay, nagsakit mo't pi man di amo na. Agawid to siguro inton maimbagaanan di amo na. Maimbagan nga tati amo na. Ay, sapay kumamot ah. No apay mo't ngamin nga ininot kit din anay dalit. Karkarnan samat asakit. Ha? Pag kunamot akarkar na,
Saan kit din? Ininaw nga agkapsot ako nada. Kunamat ti doktor na, agagangay ka no iti lumakay. Adumat dita ti lumakay, hangam saan matakas jay. Ang amom ka di. Sabsabali ti marikriknak. Ah, Kasla madandanagan tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iyag mo kanyak, tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kun ti mang pabariya. O karkarandak nga rod, ma'am, tapno maalak. Adda di ti bulsa ti pantalon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talito'y imag. Apay ko mga ukarkaran ka? Katjak pa'y amo no pudno nga adda ije balay da Devi ti asawak. Ijay mo't nga rod tinang ipananda, ma'am. Sigurado ka? Sa dino tinang ikabilan da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day di akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda kunak. Hello, ma'am. Adda ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Hala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y dita, ma'am. Wan nga rod. Mas daw kami kinimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Ni, apay ngay. Amaan mo't no adanda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanagan nga rod. Anya nga charamidan tayo, ma'am. Saan mo't amabalin nga i-report iti pulis? Tawan pa'y 24 hours. Ala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak nga impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagkumot abang ko ka no, ma'am. Ing kayo surutan ay ijabang ko. Mabalin aya asurutan ni Jabang ko no saan ko anagan. Ignorante. Ay, o karkarandak mo na, ma'am. Ayan gayam ti kunak akautak di tabulsam. Di ka kumano ti takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunot akpay. Amangan pa'y lakat no isurom da ito'y apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak at nga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Apay nga da nakarakid na napintas sa babae dito apartment. May sa katulong. Awan kwarta na dayta. Uy, mayat, nang isang put kay tinapintas a babae dito apartment. Apay akas na tingirsim. Kas kalabara ko akaldi nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo? Intakit din ni Jesugalan. Ada na alak a kwarta. Agpeso, nga na alam makwarta? Pudno launay, Kondrad. Intan, tagagatal ti imak ama kaigan iti baraha. Wow, agswerte ta siguro ita. Taad na napintas a babae dito, hoy. Napintas ka la, napintas. Mamirmiraot day ta. Hoy, Eva, padasam ti agikis nga paarayat. Taad-adda nga ikatagtadilam. Adda kami laang di ta asidag. Pimanutan. Kasano nga ta makarukatak dito eh. Di damot inukarkaran ti tali iti ima ka nakarakad dito adigi. Manugal mat gayam ni Ma'am Brigida. Kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawak dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment. Nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramida. nay, apay anamaringkwas ka. Nakitak ni Eva man anod. Agpapaarayat. Kasano kumatipan nakakitam? Nakaridap ka dita papag. Daytagtagainap kong arod. Gawatak ko matiiman ah. Husto mo't anakariin ak idi na ikutik ti imak. Bannog mula dayta. Banugam tumat ngamin ti bagbagay. Apay ngay akas day tinatagtagainap ko.
Saan nga tangag kasapulan ni Eva ititulong? Tapno awan ti pagdandanagam. Ingka kitaan, ijay dakkel abalay. Ay, sige man nga rod lakay. Madi at talaga ti markriknak. Ay naimbag ta na daanon ka dito arubayan ti dakkel abalay ti amo yo. Ha? Da kayo mat, nana? Apay akas lang naklaat ka nakakita kanyak. Kaya't ko laeng ang makasarita ni Eva. Kuwang amin, nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni Sir. Damdamagan na no imay kano dito ni Eva. Apay adamagan na no imay dito'y. Kat dito'y mo't nga agiigyan saan aya. Iso nga min ti agbanbantay di ospital, nana. Imbaunda kano amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan kano mo't ang nagsubsubli. Anya, ayan nga rudon nga di anak ko. Di damot in report pa iti pulis, nana. Barang makaawid sakbay ti 24 oras. Ay kasanong arudan no, da mapasabak iti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day tamot nga minti kunada, nana. Ay, kunakon kat nga dadakas na napasamak iti anak ko. Agsaga na kalakay, mapantay di presinto. Ne, tapay ko maamapantay jay presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva iti tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka numutan ang nagsubsublay? Ne, tapay ngay. No tinapay lang tinapan na ginatang. Agrobot ka na. Pag-asim, mapantan iti presinto. Ala, mabitlaang. Tanay na ang dudak ang naggapu ija bangkag. Nagsakayak ngamin itinuang, iso anang dudak. Darasam nga rod ang mga noon yan tinapasama kiti anak ta. Ala, mangkita ka nga ruden itiladawan na dita. Tapno adda ipakita ta iti pulis. Swertin sakit di babae ngayon sangpet mo di balaya. Nangabak ta iti sugal. Iso nga ta ti swerte. Saan nga ta anayra na laeng? Sino kaya na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong ijabalay mi ka ni Steve. Inalak, tapag pudnog no nangipananda ka ni Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atan nga tap na masulom ti balayaw. Ngamtay ka hadiyero kat awan ijay balay. Iso ti may sa adinamag ko iti dayjay a babae. Okat, imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero ta inak ibaklayan. Impanda ka no ijabang ko. Ada ngamin kabagyan ni Steve ijabang ko. Ay, nagsayangan. Ay na, adda maganaganap iti kastangar aramidem bakay. Tumakder ka, tunkuan, agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak nga rod. Apay ngay amapukpukaw dyan akta. Anya tinapasamak kan kwa na. Nagadua sa ludsud mo. Agpada taas an amakaam mo iti sungbat na. Sa nabalay, tainted tatiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito'y lugar tayo. Ay saan ka kumangag sa iti kasta? Tadada makapadanag ka. Saan nga rod nga agsusurot ti mapampanurot ko? Ay, anya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka diya. Di mo ipalubos nga dadaakas ang mapasama kan ko, ana. Ay, wun gayam. Adda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mahit. Ay, Ti imbaganak at agadal da ito asimestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti da ito'y apanagsasarak. O karkarak ti tali ti imam. Ngamsakbay na. Italikpay ti sakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pala palubusan, ma'am. Iso nga ikadag ti tali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayo, ma'am. Saan ka mat siguro atulang tapno di mo nang nagtiimbagak? Kalpasan ka di ang makalaba. Palubusan na kon, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka.
Balansamutan. Nagdakas ka talaga ti kababalin na. Kasano nga ta makalibasak dito eh. Hoy, di ka man agtana-tana butob nita, no di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan da ka din, amam. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan da ti kaawan ko, ijay balayo. Kasano ko maamaamuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Rimor ni Brida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anyang ititad ko agungguna, sir. Awan mo't kwarta. Uri sana kwarta, mabalilata. Ado, ti pamuspusan. No. Mayat ka lakit eh. Ha? Sir, di na kumasit ka na pangasiyo. Di mo kayat ti makaawid? Kaya't ko. Awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat ka iti bagak. Tulungan ka, tap na makaawid ka. Anya kumadait na, sir. Ibagam nga ruda. Nalakalaeng. Basta pagtulagan ta. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti tsindaan. Sinalabay kan tinutukan ni Brihida ni Eva iti patadam. Sana imbilin asumurot da ito'y iti dagos na. Iti sabali abangir, nagparik na kanina na Susan, nga dama di anapasama kan ni Eva. Iti may sangal daw, imasidag ni Conrad kan ni Eva. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Numayat ka iti ibagak. Tulungan ka tap no makaawid ka. Anya day ta, sir. Ibagam Nalakalat, mate. Basta pagtulagan ta. Anya ko matipagtulagan ta, sir. No kayat mo ti makaruk at di tan lang irakadan ken kanibrina. Ipamuspusan ta. Ket siyak ti mang sweldo ken ka. Pangalaam iti pang sweldom kanyak, sir. Ni ka di mambrihida? Saan ka di at ikwarta ni Sir Steve ti pagsugsugal yo? Saan? Nilang brihida ti manugal. Saan kong amo ti agsugal? Nagsingput a katao. Ulpud a lalaki. Anya anasingput. Kano manugal? Anya ti aramidam di tayan ti balon? Anya ti planom kan ko, ana? Kit kita no limo kay tigalot dagiti imana. Amang ano makalibas. Saan ang makalibas dayta? No awan lakat ti mangrok at kan ko, ana? Di mo padpadasan ti mangluko kanyak. Awan kwarta na dayta pagsugal mo. Anya pagsugal? Si kamot. Intaman kit di dita kusina ta mabisinak. At ginatang ko dito'y amakan. Intamangan, panawam dayta a babae dita. No addatad data, isutitad taken ko, ana. Ala, intang arudoy. Kakaisunang at ginatang mo amakan. Kalpasan na, rumwarta manen. Wan, Conrad, barang mangabak tamanan ita. Awan pa ni Eva. Saan nga ta ang nakitarayan? Awan ka no mati ammo ni salud nga agar-aram. Wano kaayan-ayat na. Ay, anya nga rodan tinapasama kan ko, ana.
Masapol na maamuan na itidadakkel na na ito. Kat masapol nga ipakamo ka nagiti pulis tinapasamak. Madanaga na kitinapasamak iti para si kaso kanyak. Imbaglakit din tanda nagbaliwan ti kasasaad ko diti ospital. Imbaga ti doktor, nga ininot nga agsubli ti pigsam, Manong. Ti pakasdaawak. Kasano ang nasabidong anak? Adalakit di mangilalaog iti sabidong iti kanam. Imbaglakit di tabasit ka no tinailalaog. Isumot lang nga inot anay dalitak. Bakit? Mapantamanan ni Jay Presintaw. Tadamagan ta, no anya ti resulta ti inyuman ta kadakwada. Diyak nakaturturog ka po iti danag ko. Ay, diyak lakit di maawat no dadakas ang napasama kiti anak ta. Yagpada talaang. Ngam saan ta kumaapaabak iti danag. Uwan lakay. Amang ano, adadakas ang mapasama ka data. At dakat nga raw at ita maarayat. No adama di ang napasama kan kuana. Wala, inta nga ro doon. Barang adam-adamag tamayat a resulta. Un nga raw. Ang kasano nga tamat ti masakit nga amo ti anak ta. Agdamag tanton ka ni Salod, akatulong da. Ha? Makatugaw kayon adakda kayo, sir? Saan kayon ang maulaw na awan mang tulong kada kayo? Wen, salud. Yamanag ka ni David ang singasing na ti umay mediti ospital. Kayat ka di asawan day ta? Analalaing ti doktor ditoy? Ngam ti doktor agayam ni Ma'am Brihida? Paimbestigar ko, nupod no a doktor day jay wano saan. Manghala nga ta ni Ma'am Brihida iti peke a doktor, sir? Apay nga ro na dinakpulos na agasan. Adadamot anay dalitak. Di namot pinagsamin ti darak. Sabagay. Nabayag nagpaysongom umay di balay. Ngam awan mo't nagbaliwan ti kasasaad yo, sir. Iso nga tapek asaan anasaya at day jaya doktor. Pagkunaan nyo mat, sir. Di na pa'y impalaboratory ti darak. Kat inaramid na ita ti doktor dito'y ospital. Palubusan nakmatan, ma'am. Madanagan lakit din dagiti dadakkel ko. Agyan kan ditoy. Awan para labakan para dalus ko no palubusan ka. Pangasim, ma'am. Nagrigat ti kastoy. Nakarakadak dito'y tagusyo. Ikatam ko mga rod at italidag iti imat. Anya nga ikatan? Tapno aglibas ka kat isagmak na kasta? Di dan tumaamuan ti naramid yo kanyak, ma'am. Basta palubusan dak nga agawid iti balay mi. Sa anak at nga, tapno isagmak ko ti bukod ko akaradkad. Awatamon abalod kan iti sidong ko. Kaya yo asawan, di tuyak nga agyan. Anya pailaang ti sapulam. Mangmangan kamot dito Agyan rulak kumaitid ito a semester, ma'am. Saan nyo kumaadadaalan ti masakbayak? Saan ang madadaal ti masakbayam? Tapakpakanan kamot dito Anya kumati masakbayak dito, ma'am. Kat may saak abalod. Kaslabot na nagpukaw nga asok di anak ta. Ayan na nga tan. Masapol at tulungan ta dagiti pulis nga agsapol. Ano kasanungay lakay? Mangala ta iti ladawan ti anak ta. Inta agdamag ka dagiti tattaaw no nakita dati anak ta. Sapay ko ma, tawan da ka sa napasamak na. Alain tang arudan. Alam ti may sa ladawan. Tasyak mat ti may sa. Manong aldawan ang mapupukaw. Uray ko mamot no umawag. Di mat nga ron agring ti cellphone na. Ay po, iyaday yung iti pagnaksan ti anak ko. Anya ti ko na ti Doktor Manong. Rumwar ka din? Kastamat ti kunana, ngam saan nga ijidak ka labalay ti pagdiretsoak. May mayat Manong.
Ngamawan mat ni Eva para asikasukan ka. Kuna ni Salon, anapan ka no impakaam mo nagiti dadakkel na ka nagiti pulis, ti kaawan na. Adapay ladawan na iti kalkalsada na ipaskil nga isukat missing. Madanagan lakit din nagiti dadakkel na. Agam sa narumba nga maamuan ni Brihida, ang nagbaliwan ti Marikriknak. Awanan tuksin iti bagik. Anya ti sumaruno nga addang mo, Manong. Paimbestigarak di doktor agayam ni Brihida. Nasayaat mat. Tapno maamuan tayo, napudno matla ang adoktor day jay wano saan. Apa man na makarwarak ditoy, kaduan nak amapan iti pulisya. Saan ka di nga imimay ni David dito'y balay? Saan mo't ma'am? Manipod impanaw na ni sir. Saanan nga imay? Apay pinakibiyangan na ti kahadiyero. Ninsamot sir ti nagayab iti lalaki ang mangala, ma'am. Sino day ta lalaki? Ay, jak am mo, ma'am. Ama no kadwa na iti negosyo. Katulong aklaang ditoy. Iso asaan ko nga am mo dagiti kakadwa ni sir iti negosyo. Amok, saan mo ang masapul nga ibaga? Aglisi ka! Tamapanak iti kwarto mi. Iti ka di kwarto ni sir, ma'am? Apay a kwarto ni Steve asasawam. Amin nga adda dito'y kat kukwakmat. Nalipatam ka din nga asawa nak ni Steve? Ha? Sa balimat ngamin ti kwarto, manipod agsaksakit ni sir, ma'am. Anda kanumat nakaibaga iti agim imbestiga a pulis. Nakita da sinalabay ni Ma'am Brihida ti anak ta iti sindaan. Sakbay ang nagpukaw. Ay, inak ibaga da ito'y kundi sa load. Tapno ibaga namat iti amo na. Wen, bakit? Barang ni Brihida ti surutan da iti nalimad. Barang adda iti puder na ti anak ta. Dukasta, kaawatan nga rod ani Brihida ti akin aramid iti panagpukaw ti anak ta. Anya apay ngay, no di kasta. Anya nga iti panggap na. Apay nga inaramid na ti kasjay kan ni Eva. Anya ti amok ngay. Hingka nga rodan, tapno maamuan ta ti ayan da Brihida. Nakaumay kayo mo't dito'y dakal abalay, nana. Ay, nabalasan ko. Adda ka no nakaibaga iti pulis. Anakita da ni Ma'am Brihida. Asinalabay na kanu ni Eva. Sakbay ang nagpukaw di anak ko. Iti nga taal daw nga imbaundaan na pangimatang iti tinapay, nana. Ay, nalabit akasta. At dalakit ni iti sidong na ni Eva nga anak ko. Inala na nga ta? Tapno pagbalinan na, katulong na? Ha? Kasta nga ta? Hanggang apay ngay asaan ang maawagan ti cellphone ni Eva? Ayun nga payson niya, nana. Apay ngay asaan ang makontak? Saan nga ta nga inala ni Ma'am Brihida ti cellphone na? Kasta nga ta, nana? Apay ngay apakibiyangan na ti cellphone ni Eva. Katadamot bukod na a cellphone. Nanginginan to pa'y ti cellphone na, ngam ti cellphone ni Eva. Naabakan tinaglakwak iti cellphone ni Eva. Ikanak pa iti pagpunak. Awanan ni gem ko akwarta. Takasano ang makasubutak no awan mo't pagpuunan. Mangiremedyo ka mata. Siyak matlaangan ti mangirimremedyo. Hindi ta ka pa nga ron. Tenak man agremedyo. Sa dino ti pagremedyo, am? Uray anya ditan. Nagda masabat ko dita apilato ngagputang. Isun up. Kalbaryo na ti abyak. Stay. Kalbaryo? Masarakam ayamat ni Pilato iti kalbaryo. Imay ka din ni Conrad dito'y itay? Saan mat, ma'am? Napanan nga tati sinalbag a tao. Ibaga nakit din na kalbaryo ti biyag na. Siyak ati maparparigan. Iso akas la kalbaryo to'y ayan ko. Apay kumakalbaryo? Kat adda ka laang matditaan na karakad. Saan ka mataparparigatan? Rita. Rita. Nen, Umay ka dito itanda ibagak. Nasam. di nakiguyod. Tama nga numaytib kulat.
Imbag ta nakaumay kayo, ma'am. At da kanumat nakakita sinalabay ni Ma'am Brihida ni Eva ijitsindaan sakbay ang nagpukaw. Awan ka di ti amom? No sa dino ti mabalin na apagdagusan no bilang? Awan mo ti amok, ma'am. Ay, nagdakas at talaga day di ang Ma'am Brihida. Nakitak pa idi may ditoy. Nagkalkalmanan iti kwarto ni Sir Steve. Kasla alahas mo dyan nakitak na inala na, ma'am. Masapol ang maamuan ni Manong dayta nga inaramid na. Awan siguro kwartanan. Isu nga agraman alahas innalanan. Idi nga rod imay ditoy kat jak nagpadpadlaw, ma'am. Napan ko sinirib. Kat nakitak nga alahas ni Sir ti inala na. Anya ka di tinapasamak, taim madayuta pa iti ayan ni Eva. Adu ti nakapaskil aladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukan dan. Kasano ko maamabirukan da? Kat saan matarimrimuan? Kasanon na nakakita. Kasi katikaduanan sakbayan nagpukaw. At nga tapay mat nakadlaw, kat ijay mat tiyendaan? Saan lang mo ang mga nadda makamamu ka ni Eva. Abay, di ka kadi madanagan. Asino kumamat ti makaamamo ka ni Eva ditoy? O kasano? Ada na remedyo makwarta? Kasano ko maamakay remedyo akat nakita nga rudila dawan ni Eva nakapaskil. Missing ka no. Nagawid ak adagos atap no ipakaamukin ka. Dagiti awanan bain. Papudpudrutan dati ulok. Inton kon, pinukaw ko lakat nga rod ni Eva. Saan mo po kawin? Itad mo la kanya kon. Anya? Apay ko mga itad ko kan ka. Anya ti aramidam kan kwa na, ha? Napigsakan Manong, anyat ko na ti doktor. Mabalin ko kanon ti rumuar. Ngam sa anak amapan iji balay mi. Gusto day ta a desisyon mo, Manong. Idaron mo ti asawam. Gapo iti kinaadda ti lalaki na nakita ni Eva. Oh, kasano nga ron na makapagsaksi ni Eva kat mapukpukaw man. Asino ti mang panagnek nga adda lalaki ni Brihida. No apay matasaan ang masarakan dagiti pulis. Ang mga nuimpanaw ni Brihida kat pagbalinin na akatulong na. Nalabas daytan nga asawa, Manong. Lumapanek ni kaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rumbang laang, Manong. Dandanikan na isagmak. Naimbaglakit di ta impa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan idi iji balay. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan dagiti dadakkel ni Eva, kastamot ni Steve, gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman da Jacob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatan na, ininot a pumigpigsan ni Steve iti kaadana iti ospital. Napanunot na apaimbestigaran ti napasamak ken kuana, ken ti doktor nga inalan ni Brihida, ang mga sikaso ken kuana. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Lumapanek nakaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rumbang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Imbagkit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan idi iji balay. Narigat mo't ngamin nga agatap, no saan ang nakita. Wala ka dimit atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brihida timang sabsabidong kan ka, Manong.
tapno matagikwa na amin asanikwam. Uray ko man o si kasunak mat. Baybay ang lakit din ani Eva ti mga asikaso hindi kanyak. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak, wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sapay ko ma, tamabirukan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang Brihida kan ti lalaki na. Alingag. Noan niya ti pagsumsum lang anda. Laok mo sa bidaw iti kanang tilakay nga asawam. Di awan ko maitan. Mabutan na Rod. Ang mga numatay adagos, maduktalan da sinabido nga. Ano nga rin tangay? Baga ang ilayo na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sa bali nga agtawid iti sanikwana, no di siya. Anyamot tandag ito eh. Awan mat ka diya. Mapukaw ko man na diya lakay tapno matagikwam mo ti sanikwan. Kasano ko maamapukaw. Kat naisagan mo tanti kabil ko nga itad mo nga agas. Impanaw daw No, kasta. Sabidungan dagayam ni sa isuan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni sir? Imbagta daday ti bakanting apartment ko apagyanam, Manong. Nagsaya atan na ta naira na apimanaw ti agigyan. Wan nga rod, Manong. Dito'y kapailaang nga rod nga agyan. Timang sapol ka ni Eva itati tutukak. Ibaga ka lagi ti pulis. Ani Brihida titiktikan da. Wan, Manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva sakbay ang nagpukaw, at dalaki di amo na itinapasamak. Mapantay ti presinto ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan ka ni Brihida. Agdarumak. Ti kadikaad da ti lalaki na ti pangidarumam kenkwana, Manong. Lumakaalaak pa iti ebidensya. Saan lalay ta ti pangidarumak kenkwana? Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. At dalakit di amo na itinapasamak. Adda ka nung nakakita ken ka anang salabay ken ni Eva. Dahil ti imbaga ti may sa agayem ko, akadwa ti may sa apulis. Dinamag mo kuma iti day ta pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayem ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na kano ti report, nga mga no imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwa na. Nalalaing dakat ngam siya kon. Anya ti aramidam? Sa anak arumwara, sa anak amaskara. Adago maamaskara. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Iso adinak sinsinaan, tamay ranod ka iti kinalaing ko. Kasano, no matuntunan da ni Eva, di ti dagusta. Diyak lakit di kayat ti mairaman. Nayolim ka din ti darum, Manong. Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Naawan nagsaksi, kasano ang mga bakti kaso. Mabalin mat ni Salud. Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali aka na yun ti ayan na iti rabii. Wan met ka diya. No sa pulan dati puno nga ang saksi. Kasanoon? Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, Manong. Sapay ko ma, tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak anang asawa manen. Awan mabalin tanalpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalod. Anya na ito tsuram. Nyamatan na ito panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom. Rupam langan tiyag parparang. No aramatag ti maskarak, ada ka di pa'y makabigbig kanya? Numapan kay di balay tilakay nga asawam. Amang ano agatap da. Kat adda mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog matan ti buok ko, gapo iti goma amaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa ama panijay? Tamang ano adda mang tiliw ken ka. Apay ko matiliwan dak. Kat
Awan tinapaniknikan na basol ko. Nga baknang tilakay. Kaya natin mang bayad iti detektive amang sapol ken ka. Apay madanagan ka. Jak tupay madanagan. Aramatan ti utek tapno saan amay sagma. Nabanog ako nga agdamdamag ka dagiti tattao no nakita da ni Eva. Ngamawan mo't makaibaga. Pakiridin tati pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama? Hanya pa ngay nga ron do di kasta. Di ta pa yan makatrabaho kapo iti panagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di jidak kalabalay. Agdamag taman ka ni salod. No anyamot ti kasasaad ni sir. Barang makatulong da iti panangsapol ta iti anak ta. Barang nagtultuloy asim maya atin atirik na. Naku na di ni salod nga da nagbaliwan na. Malain ta nga rudan. Ijay arubayan dan ti paginanaan ta. Adamot linong ti kayo ijay amabalin ta pagtugawan. Naggapuan nyo ka din, Nana. Madlaw anabanbanog kayo, ah. Ay, nagsursur-sur kami ang nagdamdamag. No, adda nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kay agdanag, Nana. Tanapan mo't ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni Sir? Wan, Nana. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay nasaya at matngarod no naimbagaan ni Sir. Uwan nga rod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Diyak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo. Ta naimbagan mo't laangan. Diyak mat ni namnama apo migsama ni Sir, Nana. Mayat ngamin tinsingasing ni Ma'am Davy ang maipan iji ospital. Ay, saan ka di nga, ada doktor, ang mga asikaso kan kuana dito idakkel abalay. Adda Nana, ngam ada atap da Sir kan Ma'am Davy, akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumaydak mo dito idagusyo, Sir. Kasanun nga di dakkel abalay. Aday maon ko akadwa mapanijay. Kandaduan nyo amin na ruangan. Irikip yung amin na tawa. Ha? Isyak ngay, Sir. Pagyanakon ngay. Saan mo kadya kayat ti makipagnaid pa'y laing dito dagos ko? Awan katulong ko dito oy. Ay, kunak no pagawidan da kun, Sir. Agsubli tayon tumot laing itidakkel abalay. Palpasek pa'y ti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, Sir. Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakkel abalay? Well, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay, tapno awan mangdadael kanagiti kandado na. Nairikap mo ka di amin na tawa kan rida usakbay ngayon kandado yu ti gate. Wan, Sir. Awan lakit ti makastrak ijay. Uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali akandado ngayon pagatang yu iti lalaki akadwak itay. Pinayabak da jay tanalaing agaramid iti pagkandaduan. Tapno manayunan ng iti padlak. Wan, Sir. Inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandaduan. Naitangamin tibilin ko kenkwana. Saanan ang makastrak ni Ma'am Brihida? Dinadaal na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, Sir. Pagpapawyan na amin na madingay na ramin na kanyak. Hindi nagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y Sir. Apay ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan ba'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan, ha. Apay nga awan tao dito, eh. Ada umasidag a lalaki.
Ang mga nupulis ang nakasibilyan dagita. Magnaak nga umadayo. Anyamot ka na ti amakan. Awan ka din ti sa bali. Nakakandado ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karbang nga masumbrek ti balayo. Tapayan nakakandado ako nam. Jack nga rod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano ta pa yung mabayadan ti apartment? No papanawan na tati akin ko iti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanan tangarudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Ta mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dayta ka diti subad mo kanyak. Anya nga rod ti maramidan ta no awan mo't nga rod pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama, halakay. Saan bakit? Kunada nga raw, akabayatan as ibibiyag ka. Saan ka mapukawan ni tinamnama? Nabayag mo't basiton ang mapuppukaw ni Eva. Masarakan tayon to. Amangan, no adala dita asidag. Ay, jakpat yan nga dala ang iti asidag. Apay nga ron adi pa agpakita, no dala ang iti asidag. Mangnamnamaak, ang makita tanto ti anak ta. Kano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Nasingpat ti anak ta. Saan lakit day abaybay anti apaw? Rimormanan ni Ma'am Brigida. Sa bali tilanganan. Narigat ang mabigbig ni iso. Kasla na yaw awan ang Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi ang nangirakitan ta kanyak. Bigatan. Nga maturog pa'y damang Brigida. Naginom da ngamin adway ti Rabi. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing. Tadandanin samot den mapugsat ti tali nga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday na. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagpigsa taurok mo. Dumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mag-disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak nga ron. Tadimandan ka matunay dito ayan ko. Mag-disturbo ka iti turog. Nasapa pala. Di ka nga ron agurok Makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanaw? Agpakaturog ka. Mapanak man langan dita sofa. Ay, suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit ti ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday, napugsat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman ang naigid-agid. Sapay la kumata saan da pa'y amakaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Disturbo mat dito. Nakariing ni Ma'am Brigida. Disturbo iti turog ti mapadipasian. Tsak payakot ko ti. Masapul adi na maamon ang napugsat kun ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi. Akas la nakaturog. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauwan.
Pananglipot. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas na pauluan. Pananglipot. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakariing ni Mang Brihida. Turbong at ito isbuang. Turbo-turog, di mapanitisian. Tsaka kutkuti. Masapul adi na maamuan anapugsat kun titali. Agsanggirak latta iti adigi akas la nakaturog. Nakaturog ang nakasanggir ti longko. Nalipatak nga inialis ti tali ti ima na kadagiti saka na. Tapno makaidda kumamat. Panawak man langan. Inakit din maturog. Nasakit ti ulok. Hang oversamat. Naimbag lakit din. Ta saan anadlaw ni Mang Brihida ang naging tuturog ka nakasanggir iti adigi. Sabay ko ma, ta saanin arumwal. Maturog ko ma, tapno makapanaw akon. Sabay nagpanaasan ti imak ang nasugat. Anya ka din ti madamag kadagiti pulis, Manong. Ada ka din nasaya at adamag. Nalaing aglimang na dya, Brihida. Saan ngagnanayon ang may tarayan na tilinteg? Saan nga taan nakaada yun? Inala na ka no ti alahas mo, kuna ni salod. Saan ngagnanayon na makalisi kunakmanan? Adanto pan nakatiliw ti awanan bain. Sapay ko mga rod, Manong. Kaasimot ni Eva, no adda iti puderda. Naganos kang nagsingpet da dya nga ubing. Anya nga tan tinaramid da kenkwana. Nasayaat ko man no pinagbalindala ang akatulong. Kasano, no dakas ti naramid da kenkwana. Nakaturo pa'y siguro da Mang Brihida. Awan mo't mga kuasimak di ta kwartudan. Inayadak ti Romal. Agdiretso ak amapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Ang mga numapuutan da rin wala. Taray Eva. Masapul ang makadano nak iti ayan da iti pulis. Tapno saan ang makapanaw ti asungot a Brihida. Agawa ak pa'y ang taray. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tatang. Cellphone ti pulis da ito eh. Nakiawag ak laang. Ada ak ita dito ayan dagiti pulis. Siga ka ding agpayso dayta anak. Nabiro kanda dagiti pulis. Nalibasak ti asungot a Brihida, tatang. Inrakadak ijay dagusda. Sige, umay kami dita presentaw anak ko. Imbaglakit din, tawan tinapasamakan ka. Urayan kayo dito'y presento, tatang. Mabutangak amag na iti kalsada, tawan kadwag. Ang mga numakita nakmanan ti asungot a Brihida. Dita ka laang anak. Saan ka pumampanaw? Pabantayan ka kadag iti pulis. Wan, tatang. Sa anak ng agawid, aging gaadi kay kadwa. Sige, umay kami dita ka ni nanang mo, anak. Agrubot kami, urayin da kami. Imbag tayo may kadito'y nagus ko. Adaawag na giti pulis. Anya ka di tinyawag dagiti pulis, Manong. Ada kano ijay ni Eva. Mapanak ijay. Umay kakadimat. Wan, Manong. Ado ti kayat ko adamagan kan ko, ana. Intang arutan na. Uray sakit na dumat ti kayat ko amaamuan kan kuana. Nasarakan ka di dagiti pulis, iso nga adda ijay?
Jak paya mo. Basta inyawag ti pulis nga dayjay. Kamaudyanan na. Makita tayo matlaangan ni Eva. Ala, lumugan ka nga ruden tamapantan. Ay na, Eva, anak ko. Kulaklakit din no di na ka makita. Kimutong ka. Napanam ka di. Inrakad nak ti asungot ani Brihida nanang. Imbag ata na ikagumaak nga inggidagit ti tali iti imak. Agdardara pa iti pungwa-pungwa manak ko. Nairaman ang naigidagid. Ta iti likodan ti nakairiputan ti tali nanang. Anya ka di ti basol mo ka ni Ma'am Brihida. Apay nga inaramid na kan katikasta. Kaya't naamaamuan no sa dino ti ayan ni sir. Kanti ayan ti kahadiyero da nanang. Ay, una yan. Nga maapay nga'y akimutong ka. Di nakakadipakpakanan. Pakpakanin dakmat basit nanang. Ngam sa anak ang makaturog na imbag. Tanakarakudak. Nagdakas na talaga na iti babae. No daduma. Iyalis na iti sakak ti tali. Ngam numalipatan na nga iyalis. Jak makaid na. Tanakasanggirak met iti adigi ang maturog. Iti da itangay naramid na ka. Idarom mo, tasak ti makaamoy ki amin na magastos. Agyaman nak sir. Itakuman nga adamapan ang pulis iti apartment da iti lalaki na. Agyaman ak unay. Tasan mo nga imbaga tinang ikabilak iti kahadiyero. Imbagaklatan nga impabangkuyo sir. Nalaing ka, tasan mo nga imbaga. Ang mga ninalanak at adamat iti balay ti kahadiyero. Inyalis ko lang iti ayan na. Amok ngamin apanggap da nga alaan sir. Pagsugsugal dagayam iti lalaki na ti kwarta am alala na kada kayo. Anya pa'y tinaamuam iti kadami jay. Sabsabidungan da kayo sir. Adda kas lapulbos nga ilalaok da kano iti kaninyo. Tapno maidalit kayo. Nagdakas da. Idarom ko ida, agraman ti doktor akasabwat da. Paimbestigara mo ti doktor akasabwat ni Brihida, Manong. Talaga nga aramidak da ita. Saan sakti lokwanda? Amomot ni Eva ti inararamid na. Di na imbaga nga ospital ti ayan mo. Kandi na imbaga ti ayan ti kahadiyero. At dalang iti may sakadag iti kwarto iti balay. Tilaang ada iti kwartom tinaala na. Agraman alahas mo. Pagbayadak iti nangina dahi jay ababae, kastamat ti lalaki na. Ang mga naduktalan dati kaawan ni Eva. Kat pimanaw da iti nasao nga apartment. Sapay ko mata saan. Napan mo tadagos dagiti pulis, apaman anay baga ni Eva ti ayan ti apartment da. Sigurado a kwartom ti pinagbaybayad da iti apartment ang nagigyanan da. Iso kanayo na rumwar iti na idalitak. Kanayo na mangalay ti kwarta. Ngam awan maramidak iti tanakapsutak. Masino kayo? Apay asimrek kayo latan iti dagusmi. Idarom kayo! Ano tinakaidaruman nyo? Umay kayo iti presento. Tasong batan nyo amin ti darom kontra kada kayo. Darom? Anya ko darom? Ija itong presento ti pagpalawagan nyo. Pusasan na kayo. Apay a pinusasandak! Ayan ni Eva! Apay nga wan dito eh! Intayo na iti presento. Da kaya do. Angam ni, agor kay man. Apay pinakipuspusas dak. Nilang Brihida ti alan nyo. Iso tinangala ka ni Eva. Masapul akadwa ka iti pangipalanda kanyak! Awan basol ko itilintag, sir. Nilang Brihida ti adda basol na. Adamat darom kontra kada kayo. Inagaw yu ti asawa at kinasawa. Pudno ka di asikaday tay, Steve. Naimbagang kan. Awan basol ko kan kay, Steve. Iawid na ko man. Awanan kay tibain. Kaya't nakpaya patayin babaen ti panang sabsabidong mo kanyak. Anya ka din ti sasawam, Steve. Kasano asabsabidungan ako nam?
Nangag amin ni Eva tinagsaritaan nyo apan ang sabsabinong kanyak. Saan ka makalibak? Kaduam na ita ayop alalakim. Sana po no dayta Steve. Saan ko alalaki daytoy a tao? Agdada talaga rodan agdenden na kayo ti may nga apartment. Ibagang pailaeng asaan mo alalaki. Kapo ka di, tada kami iti may nga apartment kat lalaki kon. Kasinsin ko daytoy a lalaki. Talagang ulbud ka. Ado ti basol mo. Isa malungsot kay ti pagbaludan. Saan ko mamatay, Steve? Di na ko mapaybalod. Isublim ti cellphone ko, bakit Brihida? Pati cellphone ko, inalalam pa'y. Awan amok iti bagbaga ma cellphone mo. Saan kan nga aglibak, bakit Brihida? Inalayo ti cellphone ko, anak kabulsa iti pantalon ko. Idi inalayo ti igatang ko kuma iti tinapay. Awan ko naklangarudan. Idarum kayo iti illegal detention kan panagtakaw. Pangalaam ko mamot iti aramatam nga agdarom, ha? Ni Sir Steve ti makaam mo iti amin. Di na kumamot pa'y balod. Ni Conrad, tinangila ko iti cellphone mo. Agpada kayo ang managdakdakas. Gapo iti kinalaing yung agsugal. Isagmak yu ti bagbagi yu. Sinalbag ti kastoy. Lamok la ko makastoy ti pagbanagak. Sana ko nagsagmakin ka. Sinalbag ka kit di. Idi itid ko amin ang masapul mo. Nasayat ka. Itangawan maitid ko kastan ti bagbagam. Kasano no may pantay di munti. Natagsan kaya makalabanan ti asawam. Ado ti kwarta kin kapit na. Sayang. Awan kayam sirbit kinagwapom tadinak matulungan. Dayta kinagwapom tinang isagmak kanyak. Namabalin, jak kaya ti mapani di munti. Awan inom kin sugali jay. Kasano aya maliklikan dayta munti? Uray agluwa tay ti dara. Talagang ikarot ta tinagbasulang tay di munti. Babawi ko na si mursurot kan ka. Sayang ti kinabak nang ni Steve. Tadjakon pa kay ranudan pa eh. Apay ka di apinayaban na kami dito'y balayo, sir. Kaya't ko agunggunaan ti anak yo. Gapu ta dandani na isagmak gapu kanyak. Anya ti kayat yung asawan, sir. Inala ni Brihida ni Eva, ta kayat na amamuan ti ayan ti kahadiyero. Kasta ka di, sir. Saan ngay maga ni Eva? Nguray amu na nga dali ti balay ti kahadiyero. Saan ba't amasapul agunggunaan tinasaya at anaaramidan, sir? Ngamlay ta ti may parbeng. Siya kon ti makaamoy ti panagadal na, aging gay ti makatorpos. Nagsardesardeng gayam, ta agtrabaho, sana ituloy manan. Kaya't na ngamin ti makaturpos. Ngamawan lang ngamin ti aramatan na akwarta, sir. Kindawag ngagtrabaho kayo laangan ni ti balay, tapno saanan ngagtrabaho ni Eva. Ag-eskwela, tapno may pamaysana ti agadal. Pinagbalinnak hardinero ni Sir dito'y balay na adakkel. Isumat laang ang matangtangdanan ti agdalos dito'y hardin. Da kayo laangan at itangdanan na, tata. Ay, mabainak paikit din. Pagad-adalan na lang arudan ti anak may. Tangdanan na kami pay. Nasingpet ni sir, nang runa kadagiti nasingpet kan kuana. Ngam ni Brihida anang lipot kan kuana. Addan, ije pagbaludan. Dayjay ti maiparbang itikas kan kuana, tata. Agasam ta sinabidungan na ti asawa na. Nagdakas nga aramid ti kasjay. Timang lipot iti asawa. Ti panagtakaw. Kan ti panagpanggap iti dakas, iti salon at ti pada na ataaw. Kanti pa nangalan na ni Eva, sana inkulong. Sapay naawanan ni Susan iti namnama, ang makita mi pa iti anak me. At dalagayam di tasidag nga inkulong ti managdakdaka sa tao. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka mo't laangan. Agyaman ako, nay nanang. Baligi tayo amin dayto eh.
Kablaawan ka balasang ko. Nagunod mo ti tartarigagayam iti biyag. Agyaman ako, nay, sir. Gapo iti tulong yo. Nakaturpusak matlaang. Dakkel ko matipukaw ko. Naimbagam ka ni Brihida ti ayan ti kahadiyero. Dakkel ka di agatad tilinaon ti kahadiyero yo, sir. Dakkel, iha. So ayaman unay ken ka. Tas ituturad ka anang ibaga nga da iji bangko nga oreno iji laang balay tayan na. Saan nga min arumbang nga isugal dati kinabak ng yo, sir? Ay tata, nakaturpos kan. Agtrabaho ka iti opisinak. Anda trabaho madagosan. Ha? Pudno ka di, sir? Puno tinangag mo. Sana baybay anti apo tinasingpet akasken ka. Manu samet dagiti managdakdakas. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.